Kunci tu, ah. Ha? Tu, ah, tu kadang tu kunci, ah. Eh, takuik tu je, razia tu. Tengok bisi nak talok dah, dah. Dah, ha? Dah cok tatangkuak dah. Ha, dia ambil, eh. Ha. Lah. Oh, lah. Lah. Tu dah, ha. Capek dah. Eh. Takuik den nah. Ka pai ka ma Mak ko? Pulang mudik. Oh, silakanlah mampir dulu di pos awak daripado Mak tundo-tundo mereka, biak tundo deh. Ayo. Eh. Lain ndak baa, Pak? Ndak baa deh. Silakan Mak mampir sebentar dulu deh. Kamu udah banyak bana barang ko? Ya, mudik, Bang. Oh, mudik. Ya udah, awak mudik se ka pos ya. Iya. Awak nak pulang kampuang, Pak. Eh, ndak ado. Awak mudik, beko mo barayo dulu, baru awak pulang. Eh, kue rayo siko, Pak. Beko basah kue rayo, Pak. Eh, ndak. Awak makan samo-samo iko ya. Eh, Pak, boleh. Nah, Pak, iko tilang penindakan pelanggaran Apak tadi. Ya, Pak, ya. Kalau Apak tidak bisa menghadiri di persidangan, di pengadilan, Bapak bisa melalui pembayaran e-tilang, Pak baco, di situ beko bisa Pak ambil surek-surek Apak melalui Bintara Tilang. Pak, bagi sayo 20, Pak. Ndak masalah pitih doh, Pak. Bukan jo polisi mambayianyo, Pak. Di ATM BRI. Ya, Pak, ya. Selamat berlebaran ya, Pak, ya. Semoga selamat sampai tujuan ya, Pak, ya. Terima kasih ya, Pak. Ko sasuak tangka lah, Mak, lai. Kanai tilang awak nyo. Ha. Wah, ya, kayak di bank BRI tu, Mak, bayia ciek. Wah. Ya, ado pitih lah. Mak, sadang bayia. Oh, yang iko ko, ko. Yo. Salam presisi, Polantas hadir. Dengan saya, Iptu Ridho, S.H., M.H., Kasatlantas Polres Solok. Pada hari ini, kami menghimbau kepada masyarakat pengguna jalan yang akan melaksanakan mudik Lebaran tahun ini, 2025, agar memperhatikan beberapa hal tips dari kami, Satlantas Polres Solok. Yang pertama, cek kendaraan dan kelengkapan. Yang kedua, jangan membawa barang yang berlebihan. Yang ketiga, bawa bekal atau obat-obatan. Yang keempat, notifikasi atau di mana titik daerah rawan kemacetan lalu lintas. Yang kelima, patuhi peraturan lalu lintas dan mengikuti petunjuk atau petugas kami yang di lapangan. Yang keenam, istirahat yang cukup apabila merasa capek dan lelah. Demikian yang dapat kami sampaikan, agar mudik pada tahun ini, mudik aman, keluarga nyaman. Sekian, terima kasih yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam presisi, Polantas hadir.